Siddhi. Sādhu. I will have a look if we find one in Thai. Yeah. We have one. 2 seconds, we have to find. กราบพร้อมกัน กราบ กราบ Okāsaṃ me bhante thero hetupātimokkhaṃ uddesituṃ. Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamājjanañca tathā padīpujjalanañca āsanapaññāpanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnam ovādo cāti. Tatthapurimāni cattāri bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni panaimissaṃ abaddhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ vasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ utūnīdapanasāsane hemantagimhāvasānānaṃ vasena tiṇṇe honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cha ca uposathā ekā ca pavāraṇā atikkantā satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā paripuṇṇā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathaṅge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathaṅge aṭṭha bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīnam ovādo panaydāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakateyya pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saccheso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro yathā cuposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vātirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivāsena vatthusu bhāgāpattiyo ce na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yutarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ veditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Utukkhāna pubbakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddesituṃ paccesānaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha? Pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ subhoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkeyya, dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, andhamaso ca racchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā dinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, bho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, itthicittamanocittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyakaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samuddācareyāti, jānāmīti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānaṃ evaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññatraṃ vā aññatraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhā aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā viyānegāhaṃ vā aññatrassa vā aññatrassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasaṅkhītāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasaṅkhītena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ, jāyatane vā jāratane vā antamaso taṃ kaṇakāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā, bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ, sārambhe ca bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkammeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ, sārambhe ca bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyyāpi, evanāmanaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva tathānadhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ pariṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana pana bhikkhu bhikkhū luddho doso appatīto aññabhāgassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamāttaṃ upādāya pārājikena dhammena anuḍaṃseyyāpyeva nāma naṃ imaṃ brahmacariyā cāveyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva ṭhānadhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamātto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ parittahāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parikammeyya, bhedanasaṃvatthanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhū khemassa vacanīyo: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parikammi, bhedanasaṃvatthanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha ṭhāsi. Samettāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso bhāsuveratīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñceva vaccutha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākaṃ ceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākaṃ piṭakamattīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avaccutha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedaruci ṭhā. Samettāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso bhāsuveratīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñceva vaccutha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā. Ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā. Viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyam eva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro. Tassa kho pāpakā samācārā disanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena luddhāni disanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā disanti ceva suyyanti ca, kulāni ca āyasmatā luddhāni disanti ceva suyyanti ca, pakamathāyasmā imamhā āvāsā alantedhāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā disanti ceva suyyanti ca, kulāni ca āyasmatā luddhāni disanti ceva suyyanti ca, pakamathāyasmā imamhā āvāsā alantedhāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakkā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā ākāmā parivattabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Chinnamānatto bhikkhu yathāsiyā vīsatigāmo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenapi ce ūno vīsatigāmo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā. Ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena, Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikādisāvattinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti, nālaṅkammaniyaṃ ālañcako hoti, mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikādisā vā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno panevācekacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippammeva kāretabbaṃ, no cassa pāripūri, māsaparamantina bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā pacchāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi pacchāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajjāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavareya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhuvātamaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhuvātamaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha, ubho vā santā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ abbhātaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho maṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho maṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccaṃ karoti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo, ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakāroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatvā āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ abhikkāmuṃ, codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ no ca abhinipādeyya. Catukatuṃ pañcakatuṃ ca katuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukatuṃ pañcakatuṃ ca katuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ no ca abhinipādeyya. Tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ca abhinipādeyya. Yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇṇettha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinasīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā missakaṃ santhanaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhākalakānaṃ eḷakalomānaṃ santhanaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhanaṃ kārayamānena dve bhāgā suddhākalakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ kocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhākalakānaṃ eḷakalomānaṃ, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ kocariyānaṃ navaṃ santhanaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhanaṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santhanaṃ vissajjatvā vā āvissajjatvā vā aññaṃ navaṃ santhanaṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthanassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthanassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasanthanaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva dānamagga paṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajjāpeyya vā vicattāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpe asaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūna pañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayaṃ te bhikkhu patto yāvabhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyāni yāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ manuphānettaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vāsikasattikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Addhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vāsikasattikaciivaraṃ pariyeseyya. Orenaddhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pabbe appavārito tantvāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati, āyatañca karota, vitattañca apittañca suvītañca supavāyitañca suvilikhitañca suvittacittāñca karota, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikatte māsi punnamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana kattikapunnamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhāyāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto Dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajāna musāvāde pācittiyaṃ, omāsavāde pācittiyaṃ, vikuppesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichchapañcavācāhi dhammaṃ deseyya, aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāma pāṭabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kochaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā naññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccappādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipaccheyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvārakosā galaṭṭhāpanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ apaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ apaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasāyaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyā, tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibeyya vā sibāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā sattagamaniyo hoti maggo sasaṅghasammato sappaṭibhāyo, tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko vā vasatthapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhiyattuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipatthapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaheyya, pācittiyaṃ. Dvittipatthapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puttāvi pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhiyattuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho puttasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappinavanītaṃ tilamanuphāṇitaṃ macchomaṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakānantapoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribājakassa vā paribājikāyā vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā dāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso na me tayassa diṅgaṭṭhā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassamekaṭṭhā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā naññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakkajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sadiṃ raho paricchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sadiṃ eko ekā raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kule sucāritaṃ āpacceyya, aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, aññatadasamayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayā pavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya, dvirattattirataṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattattirataṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyodekaṃ vā balakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipattodake pācittiyaṃ. Udake hastadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orīnaddhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso, iccete addhateyyamāsauṇhasamayo parillāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo aññatadasamayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ parimucceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappitvā paccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apaniddheyya vā apaniddhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sapāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya okkotteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ dutthūlaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativasaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaṭṭhena sadiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sadiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhevamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvātatiyaṃ samanubbhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvātatiyaṃ ce samanubbhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā katānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena sadiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahavāseyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samanuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samanuddeso bhikkhūhevamassa vacanīyo: Mā āvuso samanuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samanuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samanuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samanuddeso bhikkhūhevamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samanuddesa na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo, yampicaññe samanuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattattirataṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthicarapirevi vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samanuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahavāseyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappānavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Antā sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panāmehi kuṭānukuṭakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti? Sikkhāpadāvivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ. Nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhapuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bhiyyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena muttyātha. Yañca tathāpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samoho āropetabbo: Tassa te āvuso alābhā, tassa te dullābhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne nāsādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti. Idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ gireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya: Iti sammuhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya: Yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhīyanadhammaṃ āpajjeyya yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pari Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhīyanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhīyanadhammaṃ āpajjeyya yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassā muddhābhisittassa nikkantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇhe vā uggaṇhāpe vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ: Yassa bhavissati so harissatīti. Antā sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā cāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigāraṃ kārāpeyya, bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonadhaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dve vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ dvyadhaṃ dasā vidattī, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso catasso vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso cha vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ: dīghaso nava vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakatā vā bhaginiyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno paṭibhāsetaṃ bhikkhūnaṃ apasādetuṃ, apasakkhātā vā bhagineyā vā bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajimhāsapaṃ paṭidesaniyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajimhāsapaṃ paṭidesaniyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe apaṭisaṃveditaṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā jhārāme sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajimhāsapaṃ paṭidesaniyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro paṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. 26 sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato maditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kametaṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ katvā mukhe pakitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakkavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavaḷavacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sithāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ottanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasittakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃ sabhojanapaṭisaṃyuttā. Na caṭṭapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nappalaṭṭhikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna viṭṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyāna uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmi. Desikākaraṇīyā soḷasa dhammadesanāpattisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmi. Desikākaraṇīyāna harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi. Desikākaraṇīyāna udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi. Desikākaraṇīyā tayo pakiṇṇakā uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya samukhavinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, padaññātakaraṇaṃ, yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikāti nāvadhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ uddiṭṭhā, cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā, 13 saṅghādisesā dhammā uddiṭṭhā, dve aneyyathā dhammā uddiṭṭhā, tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddiṭṭhā, dvenavuti pācittiyā dhammā uddiṭṭhā, cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddiṭṭhā, sekhiyā dhammā uddiṭṭhā, satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttagataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivaḍḍhamānehi sekhitabbante. Sādhu. Bhagavatā jayatthā passattā arahatā sammāsambuddhena ovādapāṭimokkhaṃ tīhi gāthāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā, na hi pabbajito parūpaghātī, samaṇo hoti paraṃ vihetayanto, sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalā supasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ, adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. นะ ขอกราบพร้อมกันครับ ครับ กราบลา ขอโอกาสกราบลาครับผม โอ้ I don't think this monastery does you any good. Pātimokkha ist gut. Ich freue mich. Ich freue mich einfach nur, Than Ajahn. Ich habe nicht über die Patimokkha gesprochen. Ja. I mean, if he goes, you know, then One, two down. What? We used the 10. No, I mean, it would be nice if U Ba Danni stays here as long as he's on two down. What? Yeah, he doesn't. Gratitude is not one of our strengths.